Где белочка? Белочка. Это медведь. Ольга туннэ анай но, воспитатель но. Книга лыдӟоно, шудоно, сюдоно уж тырмыт. Кышномурт уг ӝожтӥськы, аслаз арняез ук. Но нылпи садысь ӧнерчиос пиналлы тросгес сётысалзы, шуэ. Соин ӵош вераськонъёс, нылпи садын интыос уг тырмо, кышкато ик. Макаровъёслэн малпаназы ӝыны ар ортчыса пичи пизэс садике сётыны. Кык арес тырмиз ке, пие мыноз садике. Пиелэн потэ шудэмез мукетъёсыныз. Малпасько, садик чапак дыраз усьтӥськоз. Выль садике шарканъёс чидатэк возьмало. Черодын черкогуртэз гинэ басьтоно ке, 300 пинал. Ёросысь дышетонъя управлениын кивалтӥсь Татьяна Князева пусъе: бадӟым черод кылдыто черкогуртэ палэнысь вуэм егит семьяос. Туж бадӟым строительство мынэ Шарканэ пырыкыды, целый микрорайон пуктӥське. И со микрорайонын в основном егит калыкъёс, кудъёсыз милям гурт Шарканын уг уло. Мукет деревняосысь кыстӥсько Шаркан пала. Каждоез потэ ини, кызьы быгатэ, ӵукна нуэ пиналзэ, кудӥз Шарканэ нуллэ, кудӥз, шуом, Кыквае, кудӥз Порозгуртэ нуллэ пиналзэс. Егит семьяос сӥзьылозь гинэ чиданы кулэ, оскыто администрациын. Ёрос центрысь куинь нылпи садъёс борды эшшо одӥгез, вылез, 190 нылпилы чакламез ӝутэмын луоз. Али ужъёс мыно ни, лэсьтӥське фундамент. Выль микрорайонын та одӥгез улонэ пыӵаны кутскем малпан. Бӧрысь нылпи площадка, спорт огъет ӝутэмын луозы. Али вутэк но газтэк сылӥсь коркаосты адӟыса, ваньмыз со выжыкыл кадь гинэ потэ. Ну, со временем луыны кулэ татын ву но, газ но, сюрес но луыны кулэ, коркаос но тӥни туж чебересь, ну, и садик но луоз, в общем, туж чебер места луоз. Будем мы строить Саше детский сад. Нылпи садлэсь чебер юртсэ ӝуто Макаровъёс но. Озьы пичи Сашаез выль тунсыко улонлы дасяло. Со покчи эшъёсыныз тодматскыны быгатоз ни сӥзьыл. Нырысетӥ куарусёнлы юрт дась луыны кулэ. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Всё.